Ndi nthawi ya nkhani ndipo kupatsirani nkhanizi ndine Robert Kaluwa. Poyamba tione mitu ya nkhanizi. Msonkhano waukulu wa chipani cha DPP wavomereza mtsogoleri wa chipanichi Peter Mutharika kuti adzachiyimirira pa chisankho cha chaka chammawa. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Michael Usi wati sanalakwitse popereka moni modzidzimutsa kwa aterala awo wakale pa ulendo uwandawala mu mzinda wa Blantyre. Ndipo nthambi yosindikiza zitupa zolowera ndi kutulukira mdziko lino ya immigration yati ndi chiyembekezo kuti mavuto okhudza kupangitsa ziphasozi achepa kuyambira lero. Tikhale limodzi tili ndi zina zambiri. Msonkhano waukulu wa chipani cha Democratic Progressive Elective Convention watha lero pomwe nthumwi zavomereza mtsogoleri wa chipanichi Peter Mutharika kuti adzayimire pa chisankho cha president chaka chammawa. Nthumwizi mwa ena zasankha a Joseph Mwanamveka, Bright Msaka, Alfred Gangata ndi Japi Mhango kukhala wachiwiri kwa president wa chipanichi mchigawo chakumwera kummawa pakati ndi kumpoto. Timve zambiri kuchokera kwa Kasimaudi. Msonkhano waukulu osankha adindo atsopano a chipani cha DPP watha lero ndipo zambiri zachitika kuphatikizapo kusankha adindo makamaka atsogolera atsopano maudindo osiyanasiyana. Mwa ena amene awasankha ndi Alfred Gangata amene ndi asankhidwa ngati wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani chimenechi ku chigawo chapakati. Joseph Mwanamveka asankhidwa ngati wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani chimenechi ku chigawo chakumwera, ndipo Bright Msaka wasankha kuti apitirize kukhala wachiwiri ku chigawo chakumvuma, pomwe Japi Mhango anadutsa opanda opikisana naye ngati wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipanichi ku chigawo chakumpoto. Ena ngati Merena Vicha ndi amene ali mkulu wona za amayi mchipani chimenechi, komanso Ben Phiri ndi amene akuona ndithu nkhani ngati zokhudza za ndale mchipanichi awasankha kutero. Norman Chisale awasankha ngati mkulu wa chinyamata mchipani chimenechi, pomwe Peter Mukito awasankha ngati mlembi wa mkulu wa chipani chimenechi cha DPP. Zambiri ndithu zinachitika, ndipo china chimene chinachitika nchoti nthumwi zimene zinabwera kuno zavomereza kuti chipani chimenechi chiyambe kugwiritsa ntchito malamulo atsopano, ndipo mwa zina zomwe zili malamulo atsopanowa ndizoti chipanichi chizikhala ndi wachiwiri kwa president mmodzi kuyambira mchaka cha 2029. Chizikhala ndi wachiwiri kwa president mmodzi osati anayi kuyimira zigawo ngati mene zilili pano. Komanso kupita chitsogolo akuti chipanichi chakhazikitsa ndondomeko kuti mamembala ake azipereka kandalama kena kake kamene kangathandizire kuti chipanichi chizipitirira ndi ntchito zake kuti ziziyenda bwino. Komanso akunena kuti iwowa ngati chipani aziona ndithu kuti popereka maudindo aziyang'anira mwina kodi munthuyo ndi wamkazi kapena wamamuna, komanso azionanso kuti kodi munthuyo akuchokera ku chigawo chiti. Akunena kuti zimenezi ziwathandiza kuti magulu onse a anthu kuphatikizapo achinyamata aziyimiriridwa mokwanira mchipani chimenechi. Ndiye mukuyankhula kwake pomwe amatsekera msonkhano umenewu, George Chaponda amene anali wapa mpando wa komiti yomwe imayendetsa msonkhano wakulu umenewu anati atumidwa ndi mtsogoleri wa chipanichi Peter Mutharika amene sanapezeke masana wano potsekera apa, koma anati awatuma kuti athokoze anthu kamba kobwera, komanso alimbikitsa amene asankhidwa maudindo osiyanasiyana kuti aonesetse kuti akutumikira moyenera chipani chimenechi ndipo asachite ulesi ndi cholinga choti chipani chimenechi chithe kubwereranso boma mchaka cha 2025. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wati zomwe anachita ku Blantyre sabata yatha popereka moni modzidzimutsa kwa aterala wawo wakale ndi chinthu monga china chilichonse ngakhale ena kuwadzudzula. Dr. Usi omwe amayankhula izi atangofika ku Mzuzu dzulo anasiya achitetezo awo nkuthamanga kukapereka moni zomwe anthu ena anati samayenera kuchita monga wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko lino. Steve Zimba ali ndi nkhani yonse. Dr. Michael Usi wafika mu mzinda wa Mzuzu koyamba chimusankhire wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino komanso mkulu wa chipani cha UTM. Kulankhula ndi anthu pa roundabout ya pa Shoprite ku Mzuzu, Dr. Usi analongosola zinthu zingapo monga kulimbirana maudindo mu chipani chake omwe yakuti alibe nawo ntchito kamba kuti maudindowa amasankha ndi Mulungu. Pakhala pali malipoti oti pali kusamvana mu chipanichi chifereni mtsogoleri wakale wa chipanichi Dr. Saulos Chilima mwezi wa Juni chaka chino. Dr. Usi anafotokozanso kuti boma likudziwa bwino lomwe kuti pala anthu ena omwe akuvutika kupeza ngongole ya NIF koma posachedwapa zinthu zilongosoka.
mongodutsa iye anati zomwe anapanga ku Blantyre sabata yatha kukapereka chansa kwa dera lawake kwakale ndi chinthu monga china chilichonse, ngakhale anthu ena akumudzudzula kuti samenekera kupanga zimenezo. Meya wa mzinda wa Mzuzu Kondwani Brian Nyasuru yemwe analandira Dr. Usi mu mzindawu anafotokoza kuti ndi zosangalatsa kuti mzindawu walandira wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino koyamba chimsankhire pa mpandowu. Dr. Usi ali ku Mzuzu komwe afuna kugwira ntchito za boma komanso zina zachipani. M'malo mwa Zodiac kuno ku Mzuzu, ndine Steve Zimba. Mpingo wochedwa Church of African Presbyterian CAP wapereka chakudya monga mapaketi a sugar, soya pieces komanso sopo kwa odwala ena omwe akulandira thandizo la zaumoyo pa chipatala cha Chintheche Rural mboma la Nkhatabe kuti achepetseko mavuto a njala. Mbusa Simon Simkonda wa mpingo wa CAP wauza Zodiac la Mulungu kuti thandizoli lakwaniritsidwa kudzera kwa Khristu a mpingowu omwe anapereka ndalama zopitirira 200,000 kwacha zomwe anagulira katunduyo. Nobet Mzembe ali ndi nkhani yonse. Mbusa Simon Simkonda wa Church of Africa Presbyterian wati atalandira 200,000 kwacha kuchokera kwa mamembala a mpingo anaganiza zofikira odwala pa chipatala cha Chintheche Rural ndi chakudya komanso katundu wina monga sugar, soya pieces ndi sopo komanso mapemphero. Ndi utindo wathu kwetisipanga zimenezo ndi anthu amadodana asonkhanitsa ndalama zokwana 200,000. Katundu wake ndiwo imene soya pieces, sopo munali so sugar. Amese Banda omwe ndi mmodzi mwa omwe alandira katunduyi ayamikira mpingo wa CAP kamba kathandizoli ponena kuti lichepesako mavuto monga zakudya ndi zina zomwe amakumana nazo pa chipatalachi. Tikuthokoza mwapadada kwambiri kuchokera kumwamba popeza talandira madalitso. Komanso pamene tili mkati mwa chipinda chino kupezeka anthu ena chakudya alibe, zofunda alibe, ana ena chithandizo ayi chokwanira ndithu tikuthandizidwa chifukwa ena mwa iwo atulutsidwa koma ena adakaliswa mchipinda muno. Asten Nyirongo omwe namwino pa chipatalachi ati thandizo monga ili lofunika kwambiri tichapafupi kupeza nthawi yotero ndikuzayendera odwala umakhaso kuti odwalawa amwe athandizaso munjira imodzi ziwiri mwa zinthu zimene zimakhala tizikuwasowekera sasiyire pompo katithokozereso kumene mwachokera. Malingana ndi Mbusa Simkonda, mpingo wathandiza odwala pa chipatalachi pa nthawi yomwe mpingo umakhazikisanso mvano wa abambo sinodi yake ya Ching'oma mboma la Nkhatabe kukhalaso za anthu. Malo mwa Zodiac mboma la Nkhatabe ndinope tamba mtuwa Mzembe. Akuluakulu oyendetsa ntchito za nkhalango yotetezedwa ya Nkhotakota Wildlife Reserve ati alandira pempho la anthu ena omwe amachita malonda a mpweya wa carbon lakuti magulu oyenera awateteze ku mchitidwe owadyera masuku pamutu pa malondawa. Mkulu oyendetsa ntchito za nkhalangoyo a David Nangoya wati anthuwo omwe amachita malondawa pansi pa Nkhotakota World Reserve Association NAWIRA akuona kuti ankhala pakati amalondawa ndi omwe akupindula. Tentive zambiri kuchokera kwa Winston Kayimira. Mafumu alodo okhala mozungulira nkhalango yotetezedwa ya Nkhotakota, akuluakulu aboma komanso akuluakulu oyendetsa ntchito za nkhalangoyi ndiye amwe omwe anali pa msonkhano umene cholinga chake kunali kuunika ndondomeko yomwe akuluakulu oyendetsa nkhalangoyo amagwiritsa ntchito pa ntchito zokhudza anthu osiyanasiyana. Mkulu oyendetsa ntchito za nkhalango ya Nkhotakota Wildlife Reserve a David Nangoma anati ofesi yake yalandira madandaulo osiyanasiyana okhudza momwe ntchito yogulitsa mpweya wa carbon ikuyendera. Iwo anati akukonza zokambirana ndi akuluakulu aboma komanso magulu ena oyenera pa nkhaniyi. Padakali pano tili ndi maproject angapo amene akuchitika a carbon trading koma kunena mwachutchutchu sikwenikweni akupindulira anthu amalawi. Ndipo pa msonkhanowo phungu wa nyumba ya malamulo wadera la kumpoto chakummawa mboma la Nkhotakota Overston Kondowe anati ndikuyenera kupeza njira zomwe zingathandize kuti akuluakulu oyendetsa ntchito za nkhalangoyo asamatseke msewu wa M18 usiku pofuna kuteteza zachilengedwe. Akondowe anati mwa zina kutseka msewuwo omwenso umadziwika ndi dzina lakuti nkhufi kumasokoneza ntchito za malonda. Ngati malamulo a Wildlife and Reserve Act amaletsa access ndikuti aphungu tini ntchito na kuti tipange review malamulo tipange ring fence msewu cholinga kuna kuti ma transport komanso anthu asamapanga interfere
ndi zolengedwa ndi chilengedwe azidutsa 24 hours. Ndipo poyankhulapo akuluakulu oyendetsa ntchito za nkhalangoyi yomwe ili pansi pa African Parks anati ndikuyenera kupeza njira zokomera mbali zonse pofuna kuthana ndi mavutowa. Ndine Winston Kaimira mroma Zodiac mboma la Nkhotakota. mukuonera nkhani pano pa Zodiac ndipo muli ndine Robert Kaluwa. Tendi kumanenso posekedwa apa zikathayizi. Mbatatisi ndi chakudya chokoma kwambiri. Mbatatisi yomwe yonse chuma kwa alimi otsogola komanso mavenda. Tsopano kwabwera mbatatisi ya mtundu wa chuma yomwe alimi akupha nayo makwacha. Chuma ndi mbatatisi yomwe imacha msanga masiku 90 okha, imayika kwambiri kupatsa alimi 40 tons pa hekta imodzi. Imapirira kung'amba ndi kuchita bwino ndi mvula yochepa. Imapiriranso kuchiwawo ndi tizilombo. Mbatatisi ya mtundu wa chuma ili ndi khungu lolimba, sisupuka ndipo imakhalitsa ili bwinobwino komanso sipuka wamba. Ili ngulu la zakudya zokhutitsa ndipo imapatsa thanzi ndi mphamvu. Anthu ndi makampani opanga zakudya kuchoka ku mbatatisi monga Chipisi, Macrisps ndi zina akukonda kwambiri mbatatisi ya mtundu wa chuma. Pindulani thanzi ndi ndalama ndi mbatatisi ya mtundu wa chuma. Uthengawu akukupatsirani ndi International Potato Center ndi thandizo lochokera ku the Embassy of Ireland kudzera ku RTC Market Project. Choose the perfect promo every week and stand a chance to win your choice of exciting prizes or to get more of what matters to you, exclusive to Betway. Takulandiraninso tione mitu ya nkhanizi pomwe tikupitirira. Msonkhano waukulu wa chipani cha DPP wavomereza mtsogoleri wa chipanichi Peter Mutharika kuti adzayimire pa chisankho cha chaka chammawa. Vice President makamaka wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko lino Mike Ousi wati sanalakwitse popereka moni modzidzimutsa kwa atera awo wakale pa ulendo wandawala mu mzinda wa Blantyre. Nthambi yosindikiza zitupa zolowera ndi kutuluka mdziko lino ya immigration yati ili ndi chiyembekezo kuti mavuto okhudza kupanga ziphasozi achepa kuyambira lero. Tipitirize ndi nkhanizi. Nthambi yosindikiza zitupa zolowera ndi kutuluka mdziko lino ya immigration yati ili ndi chiyembekezo kuti mavuto okhudza kupangitsa ziphaso achepa kuyambira lero lolemba. Ofalitsa nkhani za nthambi a Wellington Chiponde wauza Zodiac kuti izi ndi kamba ka ntchito yokonzanso makina ndi ndondomeko zina zomwe bungweli lakhala likugwira kuyambira lachisanu lapitali ndipo ntchitoyi itha lero. Tiyeni zambiri mu ripoti ili imene walemba Elijah Pompo kuchokera ku Chiladzulo. Ofalitsa nkhani za nthambi ya immigration a Wellington Chiponde wati ali nchikhulupiriro kuti ntchito ikatha mavuto okhudza opereka zitupa zolowera ndi kutuluka mdziko lino akhala achepa. Potengera kuti ntchito imeneyi tinapezerapo danga kuti tigwire ntchito imeneyi kumathero a Sabata ndi cholinga chonena kuti anthu amene timakhala tikuwathandiza mkati mwa wiki asakhudzidwe kwenikweni. Komabe mkulu wa bungwe lomenyera ufulu wa anthu mdziko lino la Mablem a Robert Mkwezalamba atsindika kufunika kuti boma lipeze njira zodalirika zothanira ndi vutoli. Kuyenera kukhala ndi munthu amene aziprinta mapasipoti. Padakali pano ndemwemeti inayability ndi contractor yemwe amatha kungolembamo mu pasipoti kuti kuyikamo pomwe pasipoti yo inapangidwa ndiye na mwachanza technoplane. Padakali pano kampani ya zofalitsa uthenga kudzera mu luso la makono ya eTech ndiyomwe ikugwira ntchito yosindikiza ziphaso zolowera ndi kutulukira mdziko lino kuyambira mwezi wa April chaka chino. Kumayambiriro a chaka chino nthambi ya immigration inamba ya imakaya ntchito yopereka ziphaso mdziko lino kamba kavuto la kusowa kwa uthenga ndi ndondomeko zina zofunikira zosindikizira ziphaso. Izi zinachitika boma litathetsa mgwirizano ndi kampani ya Technobrain yomwe inkagwira ntchito yosindikiza ziphaso mdziko lino.
pali chiyembekezo choti manja osauka omwe anakhudzidwa ndi madzi osefukira komanso ng'amba kukalonga miyoyo yawo isintha pamene 12,700 mwa iwo alandira 150,000 kwacha aliyense yothandizira miyezi itatu. Mkulu wa ntchito za chisamaliro cha anthu m'bomalo atiwonge mbale wati potsatira ngozi ya madzi osefukira ndi ng'amba mabanja ochuluka amavutika kuti apeze chakudya, choncho ndalamazi zithandiza kugula chakudya. Timve zambiri ndi Adam Zondaningi. Mkulu oyendesa ntchito za mtukula pa khomo boma la Kalonga atiwonge mbale ati ndalama zimene mabanja osaukisisawa alandira zithandize kwambiri kuti akhale ozidalira maka pokhala ndi ndalama yogulira chakudya. Ambale anafotokoza kuti wina aliyense mwa mabanjawa alandira ndalama zokwana 150,000 kwacha pakamodzi kuyimira miyezi itatu ngati mbali imodzi yoti akhale ozidalira. Mabanja amenewa monga mukudziwa boma la Kalonga boma limene linakhuzidwa ndi nkhani ya ng'amba. Kukumbukira season yapitayo ng'amba inatikhudza kwambiri kuphatikizirapo mafloods anativuta kwambiri mu chaka chimenechi. So tikuyembekezera kuti ndalama imene ikuzira kuboma la Malawi kudzera mu bungwe la World Bank lathandizira kwambiri. Ena mwa mabanja amene alandira ndalamazi kuchokera kudera la mfumu yaikulu wa Sambo wa Joshua Msoya komanso Tiwonge Mkandawire ati kupatula kugula chakudya agwirisanso ntchito ndalamazi maka pochita ulimi wa nkhumba komanso mbuzi. Angati ndi izi za mtukula pa khomo ndiri kuzengapo nyumba ya marata simenti ndayika kwenye panyingo iyi kukhumba kuti panji ningagusira magesi chifukwa cha mtukula pa khomo. Ndamaizi kutukira kuchakulya kugula malata chifana mzina ndamaizi tagula ku malata pachoko kenako tagula ku mbuzi. Iyi ndi mbali imodzi ya project yotchedwa Social Support for Resilient Livelihoods imene ikuyendesedwa ndi bungwe la National Local Government Finance Committee ndi thandizo la ndalama lochokera ku World Bank. Ndipo ndi nkhani imeneyo tafika kumapeto kwa nkhani zathu, koma tisanasiyane tionenso mitu ya nkhanizi. Msonkhano waukulu wa chipani cha DPP wavomereza mtsogoleri wa chipani Peter Mutharika kuti adzayimire pa chisankho cha chaka chammawa. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Michael Usi wati sanalakwitse popereka moni modzidzimutsa kwa aterala wawo wakale pa ulendo wa ndawala mu mzinda wa Blantyre. Ndipo nthambi yotsindika zitupa zolowera ndi kutuluka mdziko lino ya immigration yati ili ndi chiyembekezo kuti mavuto okhudza kupangitsa ziphasozi achepa kuyambira lero. Pezani zambiri pa tsamba lathu zodiac.malawi.com. Muli ndi Robert Kaluwa.